ekera kubwatana ne yani muna nobo amate mune community esemebere yaito igakoro chinguru chinene chi nyinge chikuweni umubere yani umuntu tarose akarwaire gagocha lakini ngago kuwesa inkigekogera ese obo science obo tokunya kurigereria amadini akorungwa Florini gabwate amagoko turatebe nga amagoko atana abire 7 hands ose chinguru isana ibere na onye hydrogen kebwate ngurwe ye momuna litwate banga ene ya maana mali ye mete nene bwata ali lakini bono esenge njonga eye bwato kogoroko emago chenyore eye bwate amagora atana abire egente kinge gotenna kabisa yani ekwerende yani onye no mubirore ngenga umogongone nko umiole tinko ba tinko wen mbechingu igonge ntokingo nyagoteba esenge njo tabwati a language to tumia ekeusie ese science iongo kwara igo naboko rengerelinga igo akarate ba igo ngakiamineti kwa nyoranga Florida to gutwalia tweyeke cabbage yekire yabeire endagire ego erakurwali naende cauliflower antonye mayete type cauliflower nto mayete Brussels sprouts obo cabbage boli obo sini nto mayete spinach vinte bimbiri koyekwa obikorosi we salad yembese olie vintebi osenkwa burukania ebinto biri bya bwate carbon grains o makumurukanie bie bibese ekero gwaragere gotimo geto makunywa mache bono ayale hydrogen ya noli kubalia kuliete okugwene magorobe yo ikiagera Florini ebwate chinguru chinene 600 ekero ngote anga 600 nyendiri mwamanyete kango mwakumi igonga ngentoki eliogo nyasato ete nolire se chindagirechi nolire se chindagirechi ekiagera abas oboscience bwato igorere nga kiregento nkike bwate nabye bibiri kiregaiga bona yo erota ete korigereria okoranga ki onye sodium ekerenga kenga nanga kingwenete kori no kelikirabo nga inkonye nyora ese watermelon onye chlorine nga inkonyora kurwa nkerenga kingwenete koria cucumber nyore chlorine nga inkorusi magnesium apple nga inkorusi iron molasses imbora sukari elia mama itumula molasses ya karos ali inka kutu akaros ni molasses nga inkorusi chromium ese diabetes yeto sumbwete ese amadini akorunga kelp ose omosie onye oromosie gamuna twakalira omosie goko otomwetinga kwanya gwati omosie gro okwerende njale gotobwa diabetes didi otwale kunya kwewe manyo bwetwegete otengerereti obosie nande okori omosie abantu omogongo orenga omokongo ore buya nogochuo kobwana nande gotaraikarogoraria kwa wende chindagira twatigete let us revive and reform. Let us transform ourselves. Mesingo toke era America was. Era toke yere pakti ya ere chingu. Koi go ko kwa chire holiday inka tokuri yo mosiori. Na bo era go konya. Egen toke ko era tua kwa na yonsi. Tali ntu tueka ga to kwa. Amangana ya ko genda ensengima. Morojo moralio itonale asegetaria. Iga a message will go to the whole world. Igonge message negendere to kogen. Bali badaga tuiwete bakara ligo se seita ligo se mpogirango. Nabo konyo abasimbegete mesi. Nabo bakoragiria abante mesi onyora bakorire mission yo gokora egasi nyasa. Iodine. Igonga beyond bino bire gaiga origererie yo omanyango mutenyo mogima wakunirekerege tokurwara
Nyasaye taikungainire ebinto Nyasaye atebete ng'a na bibi gotogweni chindagira mana agwete bono iga omwaigure igo nkigekogera rende togotumia emete korukunga herbs bono herbs echi njiri gotwara egenteke mamuna chinyeni echi oranyore nga gosochi bwate gose florini yoka igo konyora chibwata madini onsipi ebinge byabo konyora chisangiriretie na hydrogen oxygen niere na kigekogera ng'aki obosaro tutakonyora ng'a herbs echi wasunagake wabeka samache kwanyu amadini nabo konyora ng'a nabora nyora ng'a tumaetie so weaknesses chire so omobere bwoka kogicho bwate bitwa kwana bine oxygen okoyana buya iontaete ora murarora o a meaning yokoyana tenena igoro morore tenena breathe in ibono erisa kwerende prakito tokora ya oxygen oigu muno konyora chingurugete breathe in out na endelimo in out bono ikaranza emioro iko bono iguko nonde birengererio nona agatoro gari gocha igo konyora kasiri. That is how serious oxygen is. Na ende mechanism ere rahisi lakini ntobwate chinsa nano echoko yana igo kogenda gwategerera sigite egasi ogokora enda yomete etari gosuka yani nabo borabe babe meaningless obo moyo bori bogoteba ng'a Kristo aye no mwana o Nyasaye ekero gwanchire Kristo norara igo gokoboka igana ng'a kigo togochenga gochigoro aim ya healthy no ko maintain abantu batwara obogima bakomoiko Nyasaye basoe bantira nenga esama chiko ikomiandae mbomo Kristo gogocha igongo robonda bwakare na kare iga iganto bwate danderio ekidni ne factory enen bono ese research yite ya kolirwe edandario ni chi kwerende ebichunchu go bikare ese kidni enere go